borok enggai tongkhake logi rena serengdi gobangma borokno yakari kalango lama kani kisaro nang borok enggai tongkhe logi redi mal mata rongni se bufa krai enggai mano mal mata rokse bufano sini enggai mano haifano nang to nini hamjangma borokno sini nabla je somoy renai borok a borokni somoy kari fana bonano somoy renai nono hamjangnai borok nang hamyabo kahambo bonono logibo toinai nono sak nangnai borok bonono gamajakna se kirijaknai obo kubui hamjangmasi nono yakari kalangbo nang bonono moitu khai tongo nono yakari kalangbo nang bono toino imang nugui tongo laijak jorano nang moitu khai tongo abono nini kubui hamjangma nang bobai tini ma tongya fono haifano nang hamjak tongmani abono kubui hamjangma bini se tatal hamjangma anggai mano haifano nini le kubui hamjangma no hamjangnai nini hamjangmani borok nono jora kisabai bogoi rohori manungke abo wan suksidi bo nini tsa angya hani bagai sak no bisas tondi tai bestango lama kaham tai lama ketalno naitukdi jora asuk bai payako jora sini bagai gobang mano khadijak tongko abono sesang a jora no siri phirgai thangnani nango dinini simino nini emang ni bagai nang samung khanya sengdi nang ola tam ungnai hani wan songmani amhai samung no dinini simino start khadi khana hangake seng nangai thangka omo khayaka tsa angliya abhai ngai thangnai sini jora nini emang ni bagai nang jora khlai khangke nini aro jora gobang mano tongnai jefro nangmani kam khanyan thangkake afrong kake sinoro jora tongla tini yang phat yang mathang yang pana abongkha nangmani bagai je borok nini angnai a borok nangbanyo tongnai kebono boi togoi bujiroi sikiroi kebono nini hamjangmani borok khainai tasanamdi tangai kake je hamjangnai borok bo nangbanyo tongoi thanai taibo nini bukhanobo bujinai asukse nono hamjagai tongongkeba nini bukhano bodabo bujiya tongnai je bujiya a borok ni tai alka sajangma tongnai tai alkao wansukmani tongnai bini o sangsaro ani sai gobang mano mokhang naithok tagoi rohwana nang ani sai gobang mano mokhang naithok manana haifano jefro bukhawo nanyani thangke nang afro anono muitu makhanyai abole kubui kokno obukhawo se tongnani nango kebobai kok sanani musungnani nango nang bobai kok sana musungkake nini yago hanyu jora fai thango besukse bola kotoreng thana besukse rang puisa ganang khana boni katal hamjangma ani hamjangma no se rang puisa bai painai mano jora tong sini bujidi jora tong sini naragdi anghai hamjangnai nangtai manggala anghai kobor khawai no hamjangnai nangtai manggala ningtini anu yakari kalangke khanan simi nangtai ano